wabarakatuh. Kembali lagi di channel Cahaya Alam. Konten kita pada kali ini adalah pencinta silat tradisi di Minangkabau. Saya bersama guru tuo silek tuo Gumarang. Beliau bergelar Pendekar Sutan. Pak, iko baliau batanyo namo pangguang iko perguruan silek. Pangguang ko namo silek Gumbarang. Silek Gumbarang. Namo di Pangguang Gumbarang namo. Pangguang Gumbarang namo, iyo, Pak. Namo Pangguang Gumbarang. Di kami ado rapek sari di suruah agiah namo tiok-tiok pangguang tu. Tiok-tiok pangguang di sinan. Ado namo Tungga, ado namo Aka, ado Kenari Jantan. Awak, di awak ko masih Gumbarang. Ado nan Kumango. Kumango. Ya. Banyak pacanyo ni. Itu di lah rapek tu, nah, urang awak dalam sasaran tu, ma nan lai bisa jadi guru. Iyo. Nah, adolah dibuek pangguang. Nah, betul gitu. Sampeknyo ko di Sampek di Taratak. Tanah Garam. Tanah Garam, Taratak. Tanah Garam, Taratak. Iyo. Jadi, mulai badiri pangguang ko tahun bara, Pak? Tahun 2019. 2019. Mulai aktivitas anak-anak baraja di siko, Pak? Siko banyak, apo, di jolong awak apo tadi tu, kami Untayan, Tigo Balaiku. Tigo Balaiku, Pak. Yo, sudah tu, Salapan. Apo tamu Untayan tu, lah tahun bara tu, Pak? Tamu. Mulai pangguang. Oh, mulai pangguang tu, yo, belum ado pangguang, ha. Di, nah, ado urang di anaknyo di saran di bapaknyo mari. Nah, dicaliakan ka ayan, potong ayan. Anu, manyarah anak namonyo. Iyo, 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 Pak. Potong ayan ni, bawa langkok-langkok, sarek-sarek lah. Kuk dinyo kaduo. Yang kaduo, Salapan. Ni lah nyanta lah dari bapaknyo. Salapan, dah tu, Baranam. Iyo, iyo. Dah tu Batujuah. Iyo. Itu. Jadi, bak kata ko, alah banyak. Jadi, bak, apo ni dia, ma nan lah tapuarnyo, nyo lah pai je. Iyo, ma nan. Ma nan lah tabawa je dah, nyo lah bawa je. Iyo, iyo. Tu. Jadi, main kini ko, main malam Minggu, malam Minggu. Malam Salasa. Malam Salasa. Oh, duo kali seminggu, Pak? Duo kali seminggu. Duo kali seminggu. Jadi, sekitar bara kalau dijumlahan, yang murid sadolah, Pak? Kiro-kiro bara tu, Pak? Kalau kiro-kiro tu 40 lah. 40. Ya. Yang aktif, Nan aktif, nan 10 urang. Nan namo ka badanan samo gai. Iyo, iyo, iyo. Pokoknyo lai, Nah, pokok lai latihan tadi, Pak, eh? Latihan, malam Minggu, malam Salasa, mesti tibo nyo. Kurang-kurang ka duo pasang nyo tibo nyo. Iyo, iyo, iyo. Tu kalau Pak baraja silek ko dari umua bara tadi, Pak? Awak baraja silek ko dari umua 9 tahun lah. 9 tahun, Pak. Ya. Partamo Pak baraja tu silek, lah, tuonyo silek langkah ampek atau Langkah ampek. Silek tuo langkah ampek je. Sinan yo mamak wan bari maja nyo. Dio awak di silek kacaliak. Masuak lah awak di sinan. Lah masuak lah, minta lah sinan ni. Bawa lah sarek rukunnyo. Iyo, sarek rukun. Pandu awak baraja, Pak. Pandu awak baraja. Jadi, satu lawik basa. Jadi, wali kota. Iyo. Jadilah, lalu ibah lah awak. Salah dan batujuah urang hari itu. Buliah bala beko baraja langkah silek tradisi jo Pak, Pak? Boleh. Siapo tadi?